Bizde ise, dostlar, daa bir musafirler böyle buyurdılar bizge. Olarnı endi qarşıladıq ve meraqlı subetke keçmege de azırmız. Bizim studiyamızda Qırım federal universitetiniñ studentleri, qırımtatar tili bölüginde oquğan talebeleri Asiye Seitablayeva ve Nazlı Seithalilova bulunalar. Hoş keldiñiz, qızlar, nasılsıñız? Yahşı. Keyfiñiz nasıl? Sabadan öyle Sizni böyle erte bayramnen turıp. hayırlaymız. Sağ oluñız. Ebet, bugün bizde Rusiyede, Rusiye boyunca studentler kününi qayd etemiz ve elbette sizni de hayırlaymız, sizge muvafaqiyetler tileymiz. Biz de sizni hayırlaymız. Asılında, qızlar, sabañız nasıl başlana? Menim sabam pek meraqlı başlana, çünki sabahtan turıp, tez-tez toplanıp, oquşqa yol alamız ve endi soñ oquşta kursdaşlarımnen beraber bir qave ya da çay içem. Men saba erte turam, çay içem. Soñ azırlanam ve oquşqa yol alam. Böyle talebelerniñ oquv tasil sisteması sabadan başlanamı ya böyle üyleden soñ? Bazı vaqıt sabadan da başlana. Demek, sabadan azırlıq köresiñiz, erte turıp. Erte turmağa qıyın olamı sizge? Biz bazı vaqıt bizim derslerimiz saat on ekilerde başlay, onıñ içün biz erte turmağa adetimiz öyle yoq. Soñ avlende Kün on birge qadar yuqlaymız. Demek, raatlanmaq da vaqtı, vaqtını tapasıñız mıtlaq. Nasıl vaqıtta ders etmek sizge pek yaqın ola, böyle aqşam vaqtında ya da sabadan? Aqşam. Yoq, aqşam vaqtında. Saba qıyın. Qızlar, tamam ana tilini ögrenmege istediñiz, ya ne içün? Çünki ana tilimiz bizim tuvğan tilimiz ve men belesem, şimdi bizim müim vazifemiz, esas vazifemiz tilimizni ögrenmege, bizim urf-adetlerimiz, medeniyetimiz aqqında bilgiler qazanmaq ve soñ, men belesem, kelecek nesilni biz ögretecemiz ve ileride başqalarnı, başqa milletlerni, başqa halqlarnı bizim medeniyetimiz ile tanıştırmaq kerek. Çünki Bazıları qırımtatarlar kim degende bilmeyler ve cevap berip olamaylar. Onıñ içün bizim vazifemiz, biz kim olğanını aytmağa ve tanıştırmağa er kesni. Maşallah qızlar, pek yahşı maqsadıñız bar, Allah sizge yardımcı olsun. Ya mına oquvğa kirmezden evel siz ana tilini bile ediñiz, ana tilinde laf ete ediñiz evde? Evde. Ya kim sizge ana tiline sevgini aşladı? Anam. Nasıl bu edi, nasıl o bunı yaptı? Er vaqıt menen ana tilinde laf ete edi. Men eşitip, ebet, onen da. Demek, balalıqtan endi böyle qoranta azalarınen siz tek ana tilinde laf ete ediñiz? E, e. Nu, bazı vaqıt rus laflarını da qoşaymız, amma. Ya mektepte qırımtatar tili dersleri bar edimi sizde? E, bar edi. Bir aftada bir kere bar edi. Nu, keçe, keçe. Biz de ögrene edik. Bizim ocalarımız, acayip ocalarımız bar edi mektepte de, şimdi universitette de. Biz qırımtatar tilini ögrene edik ve ailede, mına, qorantada biz er vaqıt qırımtatarca laf etemiz. Bizim bitamız, mına, o qartlardan sofa başına oturmayıq, qırımtatarca laf etemiz, tek rus sözlerini qarıştırmayıq. Öyle bir Nasiatlar bere edi, onıñ içün biz diñlep, onı endi ana tilimizni ögrendik ve özümiz de istedik, çünki olar balalıqtan bizni ögrete ediler ve. Ya siz mına kelecekte ocalıq yapmağa isteysiñiz? Ebet, men oca ister edim balalıqtan. Ya qayda çalışmağa isteysiñiz? Mına Fontanı, Fontanı. Mektep endi açılacaq. Açılacaq ve men bellesem. Tamam, yañı mektepte, böyle talebelernen, e, universitette degil. Yoq. Tamam mektepte. Ya ne içün böyle balalarnen çalışmağa isteysiñiz? Çünki olar añlaycaq, yahşı özüni yahşı Köstereler. Köstereler, da. Onıñ içün. Siz endi universitetniñ ekinci kursta oquysıñız. Ya sizde böyle ocalıq praktikası endi bar edimi? Bizde ocalıq praktikası keçmedi, amma şiveşınaslıq praktikasını keçtik ve bu da pek meraqlı praktika, çünki qartlarımızğa barıp, olar nasıl şivede laf etkenini bildik ve pek meraqlı, qırımtatar tili pek meraqlı ve onıñ bazı bir tarafları bar ve biz onıñ bütün inceliklerini ve sırlı bir yerlerini ögrenemiz ve bu mına bizim şiveşınaslıq Praktikamız bizge yardım etti. Böyle universitetiñizde böyle derslerden tış başqa şeyler, tedbirler de olıp keçemi ve siz nenen şimdi oğraşasıñız? Bizim universitette çoq bir meraqlı ve şeñ merasimler keçe. Mını, adet üzre, men bilesem, yılnıñ eñ bekleyici ve sabırsızlıqnen bekleyik bu fakultet kününi. Mart ayında, e, o qayd etile? 21 mart ayında. Navrez bayramı künü. E. Biz mını çoq vaqıt devamında oña azırlıq köremiz ve sizni de davet etemiz, beraber bu bayramnı keçireyik. Mutlaq kelecekmiz. Ve meraqlı ve şeñ çıqışlar azırlap, bu bayramnı, bu künni beraber keçiremiz, mını toplaşıp, muabbet. Ya siz iştirak etesiñizmi bu tedbirlerde, neni yapasıñız anda? Ebet, biz Er kes iştirak ete. Er kes iştirak ete ve er vaqıt türlü-türlü şeyler uydurıp körsetemiz ana tilimizde. Biz qırımtatar bölgünde oquğan içün bazı ana tilimizde çıqışlar azırlaymız. Maşallah. Ya mına universitette keçken derslerinden eñ sevimli dersi nasıl? Şimdi ocalar da baqacaq. Men bilsem, bizim. Yoq, ocalarnen bu bağlı degil. Böyle mevzu boyunca nasıl eñ sevimli dersiñiz bar siziñ? Men bilmeyim. Edebiyatnı siz ögrenesiñiz? E. Ve mına eger edebiyatnı ve tamam tilini alsaq, neni ziyadece ögrenmege sevesiñiz? Tilini. Tilini. Ya ne içün tamam tilini? Çünki, nu, sevdim balalıqtan tilni. Demek, araştırmalar. Oqumağa çoq sevmeyim, onıñ içün mına böyle bir şey. Añladım. Elbette, böyle insanlarımız da kerek, tilniñ inceliklerini tedqiqatşınas tarafından böyle qısmet else yaparsıñız kurseşleriñizde soñ böyle ayatqa tilniñ incelikleri de biz içün pek müimdir. Ve endi böyle studentler kününe de keçmege isteymiz. Mına siz endi ekinci yıl devamında böyle student olaraq sayılasıñız. Siziñ ömüriñiz nasıldır, ömüriñizde nasıldır deñişmeler oldımı? Deñişmeler oldı, çünki biz universitetke kirgen soñ bizim ayatımıznıñ yañı bir saifesi açıldı ve bu saife, men bilesem, men bir kere bu universitetke kirgen içün peşman olam degen fikir aqlımda bir kere aqlıma kelmedi ve men studentlik ayatı pek şeñ keçe bizim, çünki er kün bir vaqia, er kün bir şeñlik, meraqlı ve bizim studentlik ayatımıznı bizim acayip ocalarımız yaraştıra, bizge nasiatlar bere, er vaqıt yardım ete. Biz studentlik kününi tatil vaqtına tüşken sebebinden qayd etmeyik, amma mına internette Estafetanı qabul ettik. Öz kursdaşlarımnen, bütün oquğan talebeler kursdaşlarınen fotoresim çıqarıp, heşteg qoyıp, bu estafetanı devam etemiz. Nasıl fotoresim? Gruppanen beraber. Aha. Öz kursdaşlarımnen beraber. Demek, onı böyle heşteg boyunca, nasıl heşteg olacaq anda? Den studenta degen heşteg. Demek, heşteg boyunca internette tapmağa mümkün, e? Siziñ fotosuretlerni. Çoq sağ oluñız cevaplarıñız içün. Ya mına, siz endi studentler oldıñız ve oca ekinci ana aytmağa olasıñızmı? Men bilesem, öyle aytmaq imkânımız bar, çünki ocalar er vaqıt bizim yanımızda, er vaqıt bizge nasiatlar, tavsiyatlar bereler ve er vaqıt Sualimiz çıqsa, olarğa barıp, bu suallerni berip, olardan açıq-aydın cevap alamız. Ocalarımız yüksek tasilli, nezaketli, merametli insanlardır ve biz, bizim ayatımızda olğanı içün olarğa çoq sağlıñız aytmağa isteyim. Çünki biz bu eki yıl devamında olarnı pek sevdik. Ocalarımız bizim ayatımıznı mına. Yaraştıralar ve bizge öz ayat tecribesini, tecribesinden öyle paylaşalar ve bizni ileride nasıl yaşacamız, nasıl yapacamız degen şeyni ögreteler. Sağ oluñız. Ümüt etem ki, siziñ ocalarıñız de böyle tüşüneler, çünki kerçekten de studentler olarnıñ de iş künlerini, umumen alsaq, ömürini de yaraştıralar ve, elbette, böyle iyi duyğularnen olarnı toldıralar. Ve böyle studentlik devri altın devir deyler. Böyle derslerden soñ böyle gruppañıznen beraberde bir şeylerni ziyaret etesiñizmi ya da toplaşasıñızmı? No, aftada bir kere biz toplaşamız ve teatrge baramız, kontsertlerni ziyaret etemiz, şeerge çıqamız, gezemiz. Asılında student olmağa qıyınmı? Ya da mektepte oqumağa böyle yengil oldı? Men bilesem, student olmağa qıyın degil. İsteseñ, istegiñ olsa, bunı yapa bilirsiñiz. Ve tek oquş degil de, yañı dostlarımız oldı. Mına, Asiye degen kibi, dostlarımıznen kezinemiz. Ve bu öyle, nasıl deyim, şeñ sürette keçe. Pek öyle oqup-oqup oturmaymız ve Pek begenem studentlik ayatını, bu pek. Ya ne içün tamam bu universitetni seçip aldıñız, Qırım federal universitetni? Çünki biz internette onıñ saytını kördik, kirdik ve ocalar aqqında oqudıq ve qorantada biz Laf yürsettik, subet ettik ve bu yerge kirseñ yahşı olur dediler. Demek, oquvdan evelsi siz endi bu universitet aqqında bildiñiz, ya sizge kim ayttı, dostlar, tanışlar öyle barmı? Universitetimizniñ saytı bar, er saytı ve VKontakte degen, İnstagramda ve biz olarnı seyir etip. Demek, anda da böyle endi studentlerniñ tüşüncelerini siz baqtıñız, e, ne, ne, nelerni olar aytalar ki, ne aqta ayta ediler? Bunda. Nasıl teessuratlar bar bar edi endi? Yaramay tek iyi teessuratlar bar edi ve yaramay bir söz eşitmedik, ocalar aqqında ayttılar, tasil aqqında ayttılar ve biz begendik ve bunda kirmege istedik. Daa nasıl böyle meraqlı tedbirler sizde keçirile? Tek fakultet boyunca degil de, bütün universitet boyunca? Mına, bir ay evelsi Yañı yılğa bağışlanğan merasim keçti. Mına, anda biz birinci yer aldıq ve men isteyim sağ oluñız ocalarımızğa aytmağa. Olarnıñ yardımınen biz böyle unvanğa nail oldıq. Demek, ocalarıñız sizge er bir işleriñizde yardımcı olalar. Endi ekinci kurs kurs talebesiñiz. Endi böyle sessiya degen şeyden qorqmaysıñız ve böyle Sessiya keçtimi endi? Yıldan yılğa er bir şey deñişe ve sessiyañız aqqında aytsañız, nasıl böyle azırlıqlar köresiñiz ve qanun ceetinden bir yıl çerçevesinde oquğan talebe böyle imtianğa kelmezligi de mümkün, çünki er bir derste o cevaplarnı berse, avtomatnen böyle ballarnı da ala bile. Sizde de öyle sistema çalışamı? Böyle sistema çalışa. Biz, ebet, qaç yıl oqusaq da, biz sessiyanı ep bir qorqamız, çünki bu öyle qorqunçlı şeydir. Amma biz azırlıq köremiz, er şeyni ezberlep ve soñ imtianğa kelip, yahşı baalar alamız. Avtomat sisteması bizde bar, işley. Mına, biz kelecekte ne yerde çalışmağa istegeniñiz aqqında ayttıq. Ya siz ne yerde çalışmağa isteysiñiz kelecekte? Men bilsem, men başta mına bir şey yazmağa isteyim, bir şiirler ya da kitaplar. Böyle alimlik işinen oğraşmağa, e? Alimlik işinen oğraşmaq ve Mektepte? Mektepte işlemege isteyim. Çünki, amma men yufaq balalarnı degil de, bir parça büyügen balalarnı ögretmege isteyim. Demek, universitette de mümkün, e, çalışmağa sizge birinci, ekinci kurslarda böyle talebeler, siz olarnen böyle, nasıldır, olarğa ocalıq yapmağa siziñ böyle imkânıñız olacaq, men eminim ki. Sağ oluñız. Ve, elbette, endi studentler künü aqqında da. laf etmege isteyim. Siz nasıldır bu kününi özüñiz böyle dostlar arasında, böyle sınıfdaşlar arasında nasıldır onı qayd etesiñizmi? Bugün nasıldır sizde tedbir olacaqmı? Başta biz bugün kursdaşlarımıznen çıqışqa çıqacamız ve kezinip, bazı yerlerni, belki Meganom, Meganomğa barıp bir kino izlerik, belki de, ve soñ evge qaytqanda endi sınıfdaşlarımıznen, çünki olar da student, başqa yerlerde de oqusa, olarnen toplaşıp vaqıt keçirecekmiz. Ya mına siziñ yaqınlarıñız, ana-babalarıñız, e, qorantalarıñız sizni bu kün, bu bayramnen hayırladılarmı? Daa yoq. Yoq. Çoq emiyet bermeyler, şimdi sizni körerler ve sizge böyle telefon bağlarınen hayırlav sözlerini eşitersiñiz. Ve şu fursattan faydalanıp, siz de öz yaqınlarıñıznı, dostlarıñıznı ve umumen böyle insanlarımıznı, sizniñ yaqınlarıñız olsun, zenaatdaşlarıñız, talebeler ve bütün studentlerni hayırlamağa azırsıñızmı? Böyle öz fikirleriñizni, sözleriñizni bildirseñiz. Ebet, azırıq. Siziñ tilekleriñiz nasıl olacaq? Men bütün studentlerni bu bayramnen hayırlayım. Oquşıñız yengil olsun ve ileride o istegen zenaatıñızdı qazanmağa niyet etem. Buyurıñız. Böyle kelecek mezunlarğa siz nelerni aytmağa isteysiñiz? On birinci sınıflarda bile oquğan talebelerge. Bilmeyim ne aytacam. Ya da bayramnen hayırlamağa da mümkün, buyurıñız. Tilekleriñizni hayırlı künler olsun. Oquş yahşı olsun. Yahşı balalarnı tileymiz, elbette. Ve siziñ fakultetiñizge de oquvğa kirsinler. E, mına şimdiki mezunlar, bizim fakultetimizge keliñiz, biz sizinge er şeyni ikâye eter, ikâye eterik ve er şeyni kösterip, niayet, siz bizge de oquşqa kirersiñiz. Sağ oluñız, teşrif buyurğanıñız içün. Ta bir kere böyle Studentler kününen sizni hayırlaymız. Oquşlarıñızda er vaqıt böyle ilhamnı ve tecribeni, sabırnı tileymiz. Er bir şey ayatıñızda yengil keçsin ve öz zenaatıñıznıñ saibi olmağa tırışıñız. Çoq sağ oluñız. Sizge.